Pagaw sa sabi. Pagaw sa saba. Kristel pag Day ka lang tapad di mong lamok day. Pagaw sa sanay. Kristel Ay, sorry. palibog ka. Sorry, sorry, sorry. Sabi. Hello. Ay, Pagaw sa sabi. Makasaban to ana sir. Pagaw sa sanang lamok. Huy, bangga taron na. Bangga eh. Wala may lang. Wala mo. Paki-out sa good day. Ano, pagaw sana. Kristel pag focus sa good camera good Iwasan. On the road, bye. Fuck. Gani. Di na Exactly. Uli na ta. Sir, Ikaw Di, ang ato sa edad si- Bruce. Ato sa etod si Genesis Intact. Sa Kainoy mo Genesis Intact. Sa Baez. May bagyeto na siyang RJ. Sa Baez. Oh. Wa ko'y labot. Gibihan tang sa'yo. Gibihan pa ko ta RJ. Stop the Fuck. car. Ay. Stop na. Go. Stop na. Yeah, stop the car. Stop the car. Stop the car. Stop na Dili ko ka na okay. Dakang keda diri. True.